Lailoa ega sa ulu i fale asi. Lailoa ega sa ulu i fale asi. Ia, talofa lava i le toe taliu mai o le tatou polokalame, ia o lea la faaauau le talanoaga o le faasoa foi o le tama ia Galumalemana e ala i le atinae o le talo. Ia lea ua outou tagatagai mai, ua taamu, talo, o niu, o koko, ia lea foi e le ufi o le toeaina. Ah, e le ai niu malili la le toeaina ia Galumalemana. Ah, ia lea la toe taliu atu i luma, ia le faatalatalanoaga foi o le tama ia Galumalemana, e ala ai foi i le atinae o le talo, ia atonu e aoga foi i le susuga ia Leiataua lea o le a faia le faatalatalanoaga. Faafetai. Lailoa ega sa Malo le soifua maua lau Afioga Gali. Ia o le matau atu o lea na lua faasoa ma le susuga ia Taa i le taamu. A o lea foi e matautia ai le matautia le mea lea e maua foi ia oe sole i le eleele. E mafai ona e faaauau ia ia lau faasoa, ona o lea foi ua ou maua mai le talo. Ae aoga foi le faafofoga a le atunuu e le gata o le atinae o le taamu, ia a o lea foi e fai atu o lea ua maua, ia o lea foi ua silasila mai le atunuu, ia e fai si tetele o le toaga lea e maua foi ia oe le tama matua, tulou ia lau susuga i le feagaiga malolo. Faafetai. Faafetai lava i lau susuga. Ia o le pei sa i ai se fesili lea sa aumai e le uso ua uma atu, po o le pe i ai se faafitauli o le mea lenei i mea o le tau atiae. O le faafitauli lava na uma ona fai le pa, ia a o le suegata la o le tiapula. Ae pei la ona suegata lava, ia, ae ou te alu lava i lau loli lea, ia, e sue solo mai lava ma faatau mai nai tiapula e, ia, o lea ua tatou feiloai foi, ia, o lea ua selesele ma manuia, manuia le talo. Ia, o le tali atu lea. O le a le tulaga i le pei ona e saunoa i le tausailiina o le tiapula? E taugata foi le o le isi vaega faigata lea i le au fai atinae. O le a le tau o le tiapula e tasi lea na faatau ai le tiapula? Ia, faafetai lava lau susuga i le Faafesili. O lau sue tiapula lea na, lea na fai, e te i lava le aiga ou te iloa la e i ai tiapula, ua ou tu ai. Aemaise lava e i ai i uta i le tatou Faleasi uta, Aleisa, o Fasitoo, ia o si ou kei i Leulumoega, ia, Ou te alu atu ai. A uma lava ona fai mai tiapula, ia, palasi atu i ai sina $50, po o sina $100, e fua ai lau vaai. Ia, faafetai lava, ia avatu le $40 lea e, ia, ou sau ma le fiafia, ia toto lena vaega. Ia uma, ia toe mafaufau po o ai se isi e toe maua ai se isi, se isi tiapula. Ia, lea la ua selesele nei. O le taimi nei la, ua matua tele lava le mea ua fanau mai i talo ia na tele le tiapula ua i ai i le taimi nei. O le a se metotia faafaitoaga lau susuga i le fai atinae? Aua o lea ou te vaai atu e eseese ia, eseese ia lanu o tiapula. Ia, O le a le, le a le ituaiga talo lea e tele i totonu o le atinae? Faafetai. O le, mo le silafia mo le mea lenei o faifaatoaga e tau amata se maumaga po o se, e leai se ilo o tiapula. O le a lava le ituaiga tiapula e aumai e tagata, o tiapula lava ou te sau. A uma loa la, lea la ua matua nei ma, ia, lea la o le a i ai loa le toe fai nisi toaga, ia ua amata loa la ona ilo le tiapula. A o tiapula ia e i ai o matua tiapula lelei lava. Ia. Ese foi la Ese foi la le talo la. O le pau lava la lea o le talo e tau aiuu tagata e aumai mo au. Taimi na ou alu atu ai ou te sue tiapula. Ia, ae sa i ai lava si tama Fasitoo na ou alu ave i ai le tupe, fai atu ou te manao i le tiapula lea. Ona o le tiapula lea lea fai mai tagata e fa masina amata ona lelei. Ia lea la na maua mai ai le tiapula lea. Ia o le tele lava o tiapula ou te le iloa igoa. Pau lava le mea o le toto i lalo, ia faatupu ma faafua mai e le Atua. Le a sau oe ia metotia. Aua o isi fai atinae muamua lava fai mai e fai le mea tau o le fagalafo. Ia ai foi ai isi fai atinae na ona o atu lava sasa tuu loa i lalo. A o le a se faasoa a lau oe? O le mea lenei ona sa tele le vao, vao. Ia e tasi lava le taimi na faga ai. Tasi lava le taimi na faga ai, le toe faga loa. Na o le taimi lava na faga ai, ia toto loa, ola ifo loa, ia faaaoga loa lea nai seleni e omai ai tamaiti e veli. Ona e, ona o le mea lea o le taamu, pei o lea na toe liliu atu i le taamu, e tau i luga loa le, pe pisia loa i le vailaau le aoga, ma'i loa ma le taamu. O le mea la lena e onosai lava e vele po o te alu foi sasa, sasa ae vele le fu taamu. A o le talo lava ia, ia la taloaga matua ia na tuu loa laia e faavao. O le o le fea o atinae ia e lua e tupe vave? Ia, lea na e saunoa e vave lava le fa masina, a. A o le uiga foi lea o le fesili, e tele ai le tupe e maua ai. O le a se umi o lea mea o le taamu e faatalitali ai ona mafai lea ona faaaoga ia ma faatau ma maua ai foi se alagatupe? Faafetai, faafetai lava. E tupe vave lava le talo i lau lava faitau, aua o le fa masina, e lea lava e fai mai tagata e fa masina, ae le fa masina seiloa. Aua a fa masina, lona la o le mea faapea. E ala ona fai mai tagata e fa masina, ua amata ai ona fai le aano. A o le faitau lava ia, ia o le 8 masina lea ua i ai, le 4 masina lea. E tupe vave lava la le talo. A o le fesili e faatatau i le taamu, o le taamu, ia, o le lelei atoatoa le taamu o le 3 tausaga. O le 3 lava tausaga faatoa lelei atoa le taamu po ua i luga aga o le taamu. Ia. Ia, ae sau foi le seleni e. Sau foi le seleni ia. E aofia ai i totonu o le 3 tausaga. Ia, pei o le, pei o lou silasila atu i le taamu ia, o lea faatoa tasi le ma, tasi le tausaga ma masina, ia vaai lea, lea ua amata ona. Ia, o le tali atu lea i lau susuga. O lea e maua i ala i lenei taeao o lea e te fou malaga i atunuu e mamao. O le popolega o le tatou polokalame po o le mea o le a e alu atu loa e toe aumau i o ia ae o le a tuu le atinae. O le, o le mea lenei, o le moemitiga lenei, e le mafai ona toe tiai. Ae mo le silafia, ona o maua e tai 6 masina i inei, ia ona ma o lea ma te toe toe vaai mai Niu Sila la ua ma toe tu atu. Ia ona ma toe liliu mai foi laia e, ia pei o le tali atu lena i lenei taimi. E le tuua leaga o lena ua e silafia e lau susuga, o le matou aiga e tele fanua ae leai ni tagata. Ia, viia le Atua i lenei aso. O le viiga lava e ave i le Atua, faamanu ma le faafetai. O le faafetai foi lona lua o a outou susuga ona o lenei polokalame matagofie ua mafai ai ona faalauiloa, aua e i ai lou talitonuga, e i ai le isi tagata o le a galue atu i ai sona lagona, ia ma faapea, oi a, tau foi la ona ou alu au e fai so'u toga taamu, so'u maumaga. Ia, ae afai o faafofoga mai, ia, foi ia matou foi aiga i inei, lou tuafafine ma le fanau, aemaise la lau fanau i Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika, ia lea ua outou, o le a maimoa le polokalame lenei. Ia, e momoli atu le faafetai i le taimi ou te vili atu ai, ia, aumai nai seleni e fai ai au galuega. Ia, faafetai tele lava, faamanuia foi le Atua mo outou, ia ma outou galuega, fanau i Amerika, Ausetalia ma Niu Sila. Ia, viia le alofa o le Atua. Ia, lea la ua alu atu i Niu Sila, ia na toe vave mai foi laia leaga o lea ua tele le talo. Ia, pe afea atu alii lau susuga, o le talo atoa lea, ua matua uma le talo lea. Ua gese le faatau ona o au e i ai le isi faatoaga i uta lea e lau mai, ia ae pei o lea ua i ai le agalelei o le Alii ma faamanuia mai o le Atua. Faafetai, faafetai foi o e uma lava e silafia ma iloa au, ia faamanuia atu le Atua e tusa ma lenei polokalame manaia a le tatou Ekalesia. Ia le Alii. Ia, malo faafetai Galumalemana. Ia, e fiafia foi lava e mulimuli atu ma faalogologo atu foi i le faasoa a lau susuga i le fai atinae, tulou lava ia ou paia faatalalelei. Ae manatu foi le tatou polokalame, ia, o se avanoa lelei foi e faamalosia ai pea ia nisi o le aufai atinae, ia aemaise lava tupulaga lalovaoa o le atunuu. Ia, o le tatou ia polokalame, e le o faapitoa lava manu ia tasi, pe matou te o i le ekalesia lea e faatino. Ia, ae o le silasila a le tatou polokalame, ia aoga lenei alaata ina ia momoli ai se feau, e le gata o le talalelei, ia, a o faamanuiaga foi a le Atua ua foai i lo outou soifua, ia ma so tatou ola. Ae manatu ai o se avanoa lea, lelei foi ona e saunoa e fai sau fautuaga faafaiatinae, ia, a o se saunoaga faatamā foi, ia, aemaise o feagaiga na feagai ma le galuega. Ma le faaaloalo. Malo, faafetai. Faafetai foi mo le... Ia, o lenei lava polokalame pei ona ou talanoa atu a o ou i ai i Niu Sila ma nofo ai, e le mafai ona misi le polokalame i lau matamata ona e taua ia te au, faatasi foi la ma le Minisita o Faatoaga i le tuitui lava, a e foi mai Samoa, fai sau faatoaga, foi mai Samoa, alu ai lava lea o lou mafaufau. Na ala ona tuai ona faatino le polokalame le maumaga lenei ma le ona e malolo laitiiti lava mo nai masina e lua lata i le tolu, ia faatoa gaoioi loa lea. Ia, a o se lui mo tatou uma, tatou galulue e faaaoga le eleele, tatou galulue. O le mea lea e i ai, sa fai lau tala i le Ekalesia na ou lauga ai i le Aso Sa, faafetai i le Atua, o le mea lea o le faatoaga, e te le tau alu foi lava, e sau lava le tupe e sue oe. Ua taufetuli mai lava tupe e sue oe. Pei la ona i ai, tele o taimi, ia, e omai lava faatau talo i inei, ia po o uta foi, ia ma faatau. Lui atu ai tatou uma lava, tatou galulue, ia, ae fai mai Paulo, ia, o tatou lima, ia, faaaoga tatou lima manu o tatou, tatou malosi. Faafetai i le Atua ona o le malosi o lo aumai ia te au, ia, fai ai nei galuega ma nei mea uma, pei la ona faatino, ia, viia le alofa o le Atua, faamanuia i lenei polokalame, ia faifai pea ma tupu pea, aua le lumanai ma le alualu i luma o le finagalo o le Atua. Ia, e muamua ona faafetai mo le meaalofa, faafofoga mai foi le Pule ma alii o le Ofisa o Faatoaga, ia momoli atu le faafetai. Faafetai mo lenei tupe, ia, viia le Alii, se aua o lea ua maua lenei tupe i lenei aso, faaaoga aua e pei ona i ai, ia, e tele lava ina ou alu atu i le Ofisa o Faatoaga lea i Vaitele, ia, e faatau mai mea ou te manao ai. Ia lea la ua maua mai ma lenei faamanuiaga, ia faafetai tele lava. faamanuia lava le Atua. Ia uma nei tausaga, ia toe tuutuu atu i luga le meaalofa, aua e faapena lava tatou o lea. Ia, faamanuia tele lava le Atua, faafetai mo le meaalofa. Faafofoga mai foi le fanau, faapea lava ma le fine ma le fanau. Ia, tulaga fale lea na tou nonofo ai tou te le i o atu i Niu Sila. Lea na fanau ai ia Vaa ma Pe, ia, lea ua pasi mamao ai i tua o le fale le, ia le taamu ma le talo ma fai. Laloa ega sa pulu i fale asi. Laloa ega. Ia sau ka malo Manase i manaia ka loa galu. E seʻi e ka malo ka la po askoi. Ai me fai lau koala le ma o le ka mai ka mai kiki. Si vai le matua o le faifeau a le sau e faatau atu ai talo. A samo le tamaititi e koi. Ko le malosi ai matua le mafai a galu le kakaso le e fai se maʻumaʻu so. Ae kau ah kau nga ua asa mai le la. Manaia o le toaga o le toeaina. O le toeaina o pension. Pension mai koe. Vaai la i ai le. Au pe ko le le ma o le tamaititi. Oi o le. Kau ki o mo me kau e le. Hey. So. O malu. Ia, o lea. Ua se o lua mea le ua fai ni. O nga me se au kalo fa ko ia ko mai. O le ungo la ko li pe o lua kalo. Mai le ko inga ua uma nga ave. Kau fai fale ua fai feau ni. O le o le o le mea lea ua ma le iloa nei. Loiga lea ua iloa ku i ele nga whaakasina e sa ko le fai ia ma ua mi o le mea lea o lou sau e su e kalo. Nga mai e fai galuega mo mai su e kuai mea su le. Mai lau aku kalo, mai. O le kanga ia lau aku kalo. O le fai ni lua kalo ma. Ki lua pisa ia Samoa i sini lua mea e te se e. Ia ua faafofoga maua ia le paia o si o tatou atunuu. Faasoa mai foi ia le faiatinae ia le afioga ia Galumalemana. Tulou ia le susuga i le faifeau malolo. Ia manatu o lea foi ua maua ai se feau e le gata mo le faiatinae. Ia a o se faamalosiau foi mo tupulaga lalovaoa o si o tatou atunuu. Ia, momoli le faafetai i le lagolago autu o le tatou polokalame e pei ona i ai le faleoloa faatoaga. Faaleoina foi le agaga o le faafetai i le faasoa matagofie a le susuga ia Galumalemana Sauvao Sopi. Ia, ua matagofie le tatou polokalame i lenei afiafi. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou, se faaopoopoga o le tatou polokalame, le aua le ainiu malili. Laloa ega sa pulu i fale asi.